Kapten Prabu Anang saudara. Sementara sang peluit panjang telah berbunyi akan datangnya si kulit bundar. Lepas bola kembali sang pemain Prabu Anang. Prabu Anang bersama sang pemain Siliwangi. Siliwangi bersama sang pemain Prabu Anang, akhirnya sampailah sudah mungkin sang pemain Prabu Anang catatan angka bagus di gong pertama. Nomor 2, Prabu Anang. Di menit-menit awal perjalanan dari sang pemain Prabu Anang dapat menyimpan angka bagus di gong pertama tadi, saudara. Lepas bola kembali sang pemain Prabu Anang. Bersama sang pemain Siliwangi masih diputar-putar saja, akhirnya sang pemain Siliwangi masuklah sudah berada di ruang bebas kami. Nomor 1, Siliwangi. Pegena dari pun menggila. Akankah nomor punggung 1 memberikan kebalasan sang pemain Siliwangi kepada sang pemain Prabu Anang? Lambung kan jadi bagus. Kau nyoba lambung mana, yuk? Yuk. Yuk. Hei. Kau lambung, yuk. Nomor 2. Malam tiga yang ada. Siliwangi. Nomor punggung 3 kembali konsentrasi akan datangnya si kulit bundar, saudara. Lepas bola kembali bersama sang pemain Prabu Anang. Akhirnya tertembak sudah perjalanan dari sang pemain Siliwangi. Desa, desa, dek, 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 desa, dek. Nomor 3, Prabu Anang. Nomor punggung 3 yang tadinya sempat mengejar angka kembar mungkin sang pemain Prabu Anang, akhirnya. Lagi-lagi terjadi putar bebas karena mungkin terlalu licin alat tongkat pemukul dari sang pemain Prabu Anang. Peringatan kedua, semak-semak sengambek. Empat, empat. Nomor 4. Prabu Siliwangi. Iya, sing ngambek kemudian semuanya. Ada jagoan. Banyak sabre, yut, Pak. Nomor punggung 4 sang pemain Siliwangi. Lepas bola kembali bersama sang pemain Prabu Anang, saudara. Prabu Anang bersama sang pemain Siliwangi, akhirnya perjalanan dari sang pemain Siliwangi dapat digagalkan oleh sang pemain Prabu Anang. Nomor 4, Prabu Anang. Yang satu ini sang pemain Prabu Anang, saudara. Sengaja turun dari arah ujung timur lapangan kembali sang pemain Prabu Anang. Lepas bola kembali sang pemain Prabu Anang. Bersama sang pemain Siliwangi, akhirnya jungkir balik mungkin sang pemain Prabu Anang, dia mencatat angka kematian di gong pertama. Yang nggak boleh gini, Dek. Dua kali nggak boleh. Kalau satu kali nyaman. Nomor 5. Prabu Anang. Baru beli kemarin hilang langsung. Langsung hilang ya. Nomor punggung 5. Sang pemain Prabu Anang, saudara. Di bawah pimpinan langsung saudara Ahmad yang datangnya dari Kecamatan Bulukumba. Dapat teratasi sudah mungkin oleh perjalanan sang pemain Siliwangi. Masih berputar-putar saja sang pemain Siliwangi, dia sampailah sudah berada di dalam. 11 yang ada. Peseken, Jong, peseken, Jong. 11 yang ada. Nomor 5 malam 11 yang ada. Servis ke lebar, Jong. Yang tadinya hampir mencetak poin kembar sang pemain Siliwangi. Lepas bola kembali bersama sang pemain Prabu Anang, saudara. Prabu Anang bersama sang pemain Siliwangi. Langsung, Jong, lebar, Jong. Kunci rata dari sang pemain Prabu Anang. Bersama sang pemain Siliwangi, akhirnya lagi-lagi tertembak sudah mungkin perjalanan dari sang pemain Siliwangi. 6. 6. 6. Nomor 6, Prabu Anang. Nomor punggung 6 sang pemain Prabu Anom, saudara. Kembali langkahkan kaki berada di ruang tengah pemukul. Lepas bola kembali bersama sang pemain Siliwangi, akhirnya tertembak sudah perjalanan dari sang pemain Prabu Anom. Tembakan balasan dari sang pemain Siliwangi akhirnya. Lagi-lagi jual beli pukulan mungkin sang pemain Siliwangi bersama sang pemain Prabu Anom. Wah, ketondo lagi. Nomor 12 Siliwangi. Nomor terakhir sang pemain Siliwangi. Lepas bola kembali bersama sang pemain Prabu Anom, saudara. Prabu Anom bersama sang pemain Siliwangi. Satu orang tidak pernah menyerah dari sang pemain Siliwangi. Dia akan menggempur bersama keluar yang situ, Prabu Anom, akhirnya sang pemain Siliwangi selamat dari kejaran sang Prabu Anom. Satu. Nomor 1, Siliwangi. Nasib-nasib akan ditentukan oleh pemukul si nomor punggung 1, saudara. Apabila dia mempunyai pukulan bagus akan keplak. Tuh. Ya, tuh, dia. Dia mah menteng, nak. Lecen, no, mending menteng. Lecen. Nomor 2 dalam 3 yang ada. Siliwangi. Salah sang pemain Prabu Anom kembali langkahkan kaki, saudara. Lepas bola kembali sang pemain Siliwangi bersama sang pemain Prabu Anom. Satu orang dikejar-kejar saja pembawa poin dari sang pemain Siliwangi. Siliwangi akhirnya dapat digagalkan kembali oleh sang pemain Prabu Anom dia. Angka yang sedang dibangun oleh sang pemain Siliwangi hangus sia-sia di tangan Prabu Anom. Betok, betok. Nomor 7, Siliwangi bersama sang pemain Prabu Anom, saudara. Prabu Anom terjepit sudah mungkin perjalanan di sang pemain Prabu Anom. Bersama sang pemain Siliwangi. Masih dikejar-kejar saja dari sang pemain Prabu Anom. Lagi-lagi berputar mungkin dari sang pemain Siliwangi. Siliwangi bersama sang pemain Prabu Anom dia. Mendapat ancaman terbaik dari sang pemain Prabu Anom. Yang kalinya sempat mengukir angka kembar di papan tulisannya sang pemain Prabu Anom, saudara. Beralih dari arah ujung barat kembali sang pemain Prabu Anom. Masih dikejar-kejar saja bersama sang pemain Siliwangi. Akhirnya sang pemain Siliwangi masih kebingungan di tengah lapangan kembali sang pemain Siliwangi. Berputar-putar saja sang pemain Prabu Anom. Mungkinkah membawa poin kembar dari sang pemain Prabu Anom dia? Dapat teratasi sudah mungkin sang pemain Siliwangi. Tukar bebas. Kenapa kan nomor 4? Sing. Mau pipi lah 1000 deki. Nomor 4, Siliwangi. Nah, sip. Berpunggung 4 namun kelihatan masih jatuh di garis terlarang dia. Angka kosong saja sang pemain Siliwangi. Nomor 5, Siliwangi kembali dengan pukulan terbaiknya pada sore hari ini, namun dia sampailah sudah. Angka yang cukup bagus dibawa bermukim di hong pertama. Nomor 6, Siliwangi. Nomor punggung 6 yang akan menghantarkan satu rekannya yang sedang bermukim tadi, sang pemain Siliwangi. Lepas belakang kali bersama sang pemain Prabu Anom, saudara. Prabu Anom Siliwangi akhirnya tersentuh dari si kulit bundar, sudah perjalanan dari sang pemain Siliwangi. Nomor Sili Prabu Anom. Nomor punggung 8. Sang pemain Prabu Anom, saudara. Lepas bola kembali bersama sang pemain Siliwangi. Berputar mungkin dari sang pemain Siliwangi, akhirnya sang pemain Prabu Anom dilangsungkan saja di hong pertama. Yang ada. Nomor 9, 12 yang ada. Si kecil mungil hampir berlari-lari kecil mungkin dia. Mengingat waktu yang sedang berputar, menghampiri dia sang pemain Siliwangi. Siliwangi bersama sang pemain Prabu Anom, sampailah sudah dia. Akhirnya tukar bebas karena pukulan di ujung mencetak angka 0 sang pemain Prabu Anom. Siapa nyuruh makadek bolo? Apa nyuruh makadek bolo? Setengah. Iya, waktu, waktu, waktu. Delapan ada, delapan. Tempungnya, tempungnya. Mana tempungnya? Boleh, boleh, Bang. Ada lah, Bang. Tempungnya. Nomor 8, Siliwangi. Cocol sama tepak jong. Nomor punggung 8, sang pemain Siliwangi, saudara. Lepas bola kembali bersama sang pemain Prabu Anom. Lagi-lagi masih diputar-putar saja sang pemain Prabu Anom, akhirnya tembakan balasan dari sang pemain Siliwangi tepat sasaran di tubuh si nomor punggung 8. Nomor 9, Siliwangi. Santai, Mak, santai, Mak. Nomor punggung 9, sang pemain Siliwangi. Lepas bola kembali bersama sang pemain Prabu Anom, akhirnya alat tangkap pemukul Anda keluar dari ruang kotak pemukul. Nomor 2, Prabu Anom. Sip. Nomor punggung 2, lepas bola kembali sang pemain Prabu Anom. Terketip sudah perjalanan bersama sang pemain Siliwangi. Terjadilah keraguan-raguan mungkin sang pemain Prabu Anom. Bersama sang pemain Siliwangi, saudara. Masih berputar-putar saja satu orang dari sang pemain Prabu Anom. Sekaligus lima orang turun kembali untuk menghancurkan pertahanan yang sedang dibangun oleh sang pemain Siliwangi. Sang pemain Siliwangi terancam sudah oleh pembawa poin kembar dari sang pemain Prabu Anom, akhirnya dapat teratasi sudah perjalanan dari sang pemain Prabu Anom. Bersama sang pemain Siliwangi sebagian dia berada di dalam. Siapa yang kecil ya? Yang kecil ada siapa nih? Nomor 9, Siliwangi. Wah, lah boleh. Bro. Mbak meremu aja. Pokoknya udah ngajak ngambek nanti meeting tuh. Asal bir ke kau sekarang? Nomor 3, Prabu Anom. Nomor punggung 3, Prabu Anom. Yang tadinya sempat menggagalkan perjalanan dari sang pemain Siliwangi. Lepas bola kembali bersama sang pemain Prabu Anom, saudara, dia akhirnya sampailah sudah di hong pertama dengan angka bagus. Nomor 4. Eh, Madra, eh, langsung, eh. Prabu Anom. Nomor punggung 4 kembali, saudara. Prabu Anom dia. Selamat sudah. Lagi-lagi. lagi pukulan di ujung ganda sudah keluar sang pemain Prabu Anom 2. Mati, mati. Angka 0 sudah mencatat di hong pertama. Akhirnya tukar bebas sang pemain Prabu Anom. Iya, kalau ini mati, angin keluar, tukar bebas. Kita oleh keluar deh. Nomor punggung 11. Peseken, peseken, minggu tuh. Peluti Cynthia. Nomor punggung 11 sang pemain Siliwangi, saudara. Lagi-lagi sang pemain Siliwangi. Langsung kembali bersama sang pemain Prabu Anom. Lagi-lagi sang pemain si kecil mongol dari sang pemain Siliwangi, akhirnya tertembak sudah perjalanan dari sang pemain Siliwangi. Apaan? Bang, udah, udah, Bang. Jadi menepak, Bang. Udah lah, udah lah, menang lah.